dream I know. Deep are my feelings for you. Watch. Hello, reality viewers. Welcome back again to Reality Latest Gist, the home of news and politics. For this channel, we dey drop news every day and we dey react to every videos wey comes our way. And na reality news na we dey drop for this channel, and we dey also dey talk am as e be. If today na the first time wey be say you dey come across this channel, you are highly welcome. Thank you so much for stopping by. And if you are returning subscribers, I appreciate all of una for una massive support to this channel. I say may God bless all of una in Jesus' name. Amen. I get video wey I wan present to una this very moment, and I go dey follow una dey watch the video. After we don watch am together, make we drop our opinion constructively for the comment section. Like our videos and also share our videos if possible. Bye for now. Do you know that during the time of Jonathan, your president now, this your president wey be Buhari, na him be spokesperson for Boko Haram? Do you know that? Do you know that? You see, when I dey tell you say make you dey listen, no dey insult, listen, you think say na lie. You see, during the time of Jonathan, Buhari, your president today, na him be Boko Haram terrorist spokesperson. That means he know them. That means he dey communicate with them. That means he dey together with them. Now make I tell you, make I ask you something. This Abuja wey dey bomb, you think say na who get hand? They go tell you say, okay, now Boko Haram don go in. Na make you no dey call Boko Haram. Na make your mind comot, make you think say na another thing. See, na the same Boko Haram, na dem carry ISIS dey enter. Na dem dey carry so many groups wey be all these jihadist terrorists. Na dem dey carry them enter Nigeria. You know me, whether you call them bandit you, whether you call them Fulani bandit you, whether you call them anything. But one thing I want you to know be say, nothing like bandits. Bandits dey go thief. When they thief, they go. Bandits no dey kill people. Bandits no dey bomb. Bandits no go use gun go dey terrorize land, terrorize human beings. They no be bandit. They be Fulanis. They be Fulani terrorists. All these people wey dey do this thing, they go tell you say, Gumi go come out tell you say they be bandit. Buhari go tell you say they dey hungry. Which kind talk be that one? How you go tell me say person wey carry AK-47 dey kill people, dey get bomb, dey bomb places, dey bomb people, dey bomb cars? You go tell me say hungry dey worry am? One thing I want you to know be say, this Buhari now, na him be their spokesperson before. So, if you want terror to stop in Nigeria now, wey me and you dey, first of all, go catch Gumi. Second, go catch Buhari. Okay, now, how for this life terrorists go get somebody wey dey stand dey talk for them? For where e dey happen? You hear wetin happen to Sunday Igboho now? They carry Sunday Igboho simply because he say make Fulanis comot for him land. Make Fulanis no dey kill him people for Yoruba land. They tag am evil man. They wan kill am. They pursue am, go him house, kill people, carry people. Now, somebody wey we know, wey we dey sure, Sunday Igboho, we never see am carry gun, go fight anybody, go kill anybody. No. We never see am go bomb any place, or him men, or Yoruba nation, no, or Biafra go bomb, no. But these terrorists, wey they don baptize now, give them Fulani terror, from Fulani terrorists to Fulani bandits. Now, they don bomb, they still dey bomb, they don kill, they still dey kill. There we get Gumi, human being, a Nigerian, well-known personnel. He go come out, dey tell government wetin they go do for the bandits. And the government go bring medical facilities, They go carry go inside bush. If government go bring doctors, they go go treat these bandits wey no well, wey dey sick, wey don get bullet wound, or wey don fall for some place wound. Na Nigerian government. This same Gumi go tell you say Nigerian government must to bring money because the bandits, they need money. Nigerian government go still bring money. They go still carry go meet bandits inside forest, inside bush, go give the bandits money. The same Gumi go still tell Nigerian government say bandits, they need food relief. They go use trailers, load rice, load Indomie, load milk, load some food materials, pack, go give them for inside bush. Now, they dey bomb. You go dey church, dey pray, dey pray, talk, dey pray, dey shake your head. Let me tell you something. Prayer dey work when you pray, you act. Any prayer wey you dey pray, wey you no dey follow examples of Jesus, forget am. No, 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 no. If you dey pray, you no dey follow the example of Jesus Christ, just forget that prayer. No be prayer. Na your formalities. Jesus, watch him, just watch him. He was so practical. Anytime Jesus prays, he pray. When he act, he act. Jesus no go carry the time wey he wan take do work go dey pray. No. E get time to pray. Jesus no dey pray from morning till night, no stop. No. If he must pray from morning till night, he pray from morning till night for a purpose, for a season, for a time. When the time comes, he do that. He will stop it when the time comes. If he's supposed to pray for 3 hours, he will pray for 3 hours and move on to do the next thing. But wetin dey do us? We go go church, we go pray from morning to night. Make Nigeria no, God no go gree. They no go take Nigeria. They no go finalize Nigeria. They no go, what do you call it, terrorize Nigeria. They no go Islamize Nigeria. Wetin dey happen? Wait! You see those churches, they don tell you say they go use your church do house for cattles. Your church go become a place of feeding for the cattles. Because Buhari value cow, a cattle. Buhari value one cattle more than every Nigerian. In case you don't know, you better know now. Buhari value cow more than Nigerian, more than everything in Nigeria. He value the cow. So your church, e no get value for am. Your pastor, e no get value for am. You, e no get value for. So you should know when I'm telling you that this country we call Nigeria, we call our country, that our president is the spokesperson. And I want to tell you something. After Boko Haram and the Buhari being their spokesperson, have you asked yourself, who is the next person that is their spokesperson? Has there been another spokesperson? No. That means Buhari is still their spokesperson. He now speaks to himself. He carries the action. Na only Nigeria bandit dey get relief. Na only Nigeria we dey see people, you go carry video. That our television stations go carry video, carry motor, carry truck. Government go send ministers. They go inside, go visit terrorists. It's a shame to you all, Nigeria. It's a shame to you, Nigeria. I pity those of you wey believe say you go pray, pray finalization out of Nigeria. You can only walk. You can only stand up. Stand up and sit at home. Stand up. Stand up and support civil disobedience. That is the only way we can overcome. That is the only way we can come, we can throw down the ideas, the plans, the work, the ways to finalization, to Islamization of Nigeria. It should not be by force. How can somebody from outside Nigeria come into Nigeria and tell you how to live your country, how to live in your country? Is it possible? Fulanis are not Nigerians. I am sorry you have to know, but it is true. Fulanis you know today in Nigeria, they are the Nigerian government, they are the Nigerian ministers, they are the Nigerian military, they are the Nigerian police, they are everything in Nigeria. They no be Nigerians. They come. You don't ever hear, as you be Yoruba person, as you be Benue person, you don't ever, you be Benue, abi? You be Yoruba. Okay. If you go for Yoruba land now, you get Ogbomosho, you get Ijebu Ode, you get so many places. People be indigenous of those places. Fulanis, tell me, where be their papa house? Where be their papa land? They no get. And till today, they still dey migrate, they enter inside our country, Nigeria, from other places because they are calling people. Na them be bandits, na them be terrorists, na them be whatsoever you can name them. Na them be Boko Haram. We dey pamper them. We no wan talk true. Wetin we suppose do, we no go do am. I dey sorry say all of us, we don cover our eyes with wetin dey happen to us. In Biafra struggle today, we no dey fight against our enemies again. We dey fight against each other. But it is well. But I want you to remember one thing. Whether you be member of IPOB o, whether you be member of Biafra o, whether you be member of anything,